Good morning, good afternoon, good evening, according to una time. Today, I carry one story come make we talk am. Wetin dey happen for this world, me, I no understand again. Things dey happen. Things dey happen, my sister. Things dey happen, my brother. Make una see, make our good no kill us. Being good no be bad thing. Being nice no be bad thing. A heart of gold no be bad thing. Helping someone is not a bad thing. See this elderly woman wey see this pikin for street, wey see am say things dey hard for am. E look am say e dey sleep for street. Wetin happen? Say na im parents na pursue am comot for house. And the woman say, "Okay, come live with me. I will take care of you. You are too young to be on the street." No be bad thing. And na the end come dey give am food, dey give am clothes, even tell the children say, "See pikin wey I see for street o, I wan help am." The children no deny that fact. As in na elderly woman, na wetin dey do, 'cause she have a heart of gold. But now, this small pikin, one elderly man wey dey stay for the area there come call am say, "Come, come take this poison, go poison this woman." This small boy carry am. He never say make he even show the woman first. Say, "Mommy, see wetin this man say make I do you." This small boy come put am for side the drink, make the woman drink. And thank God say the woman son come catch am. As they catch am, na dem dey ask her question. How you make una watch this video? Make una watch this video. Make una tell me how this thing go. Either na good thing or bad thing. Is it nice or is it wrong for someone to do good for somebody, for someone to buy somebody for the good wey he do? I no understand. Make una comment at the comment section and make una share this video. Make e go viral. Welcome to my page. Welcome to me, Estilo Baby Darling. I will give una the correct, correct gist wey dey town. Thank you so much. God bless you. I love you all. Watch and share. Thank you. See you in my next video. Bye bye. Listen, make una watch am. Make una, my body dey pepper me. Bye. You are from Benue State. Yes. That thing you are holding for your hand, what is it? It's poison. Huh? Poison. Poison. I don't understand. Is it perfume or what is it? Poison. Poison. So what do you want to make use of it? Why do you want to make use of it? I put it inside kettle. Somebody, when you use and do something, the person will die. The person will die. And who is the person that you want to kill? So mama. Who? Mama. Who is your mama? Talk well. I say what mama. Your mama. Eh? Mama. What did she do to you now that makes you, you want to kill her? She didn't do anything. Eh? Then why do you want to kill her? Was sent by somebody. Somebody. Who is that? One man. Do you know the name of the man? No, I don't. Huh? No, sir. But if you see the man, you will recognize him. Yes, I will know him. Do you know his house? We went to the place he was sitting down, but we did not see him. That house across the street. So the person said that, what is your purpose? Why do you want to kill this mama? The person said I should kill him. You should kill him. Put the thing for person, mama to drink and die. Bernard, you will drink this tea now. Hmm? You have put it already now. So you, no, you will drink this one now. No, this one, you drink the tea. You drink the tea now. You drink this one. Then after you drink that one, that's your hand. So you drink it now. Hmm? You hear me? Huh? Yes. Bernard. This person, in one way or the other, he don maltreat you. No. He's supposed to be in the school. Yes. What happened? What happened where you go before he come carry you? What happened where you dey before? I was misbehaving that side, so my daddy carry me back from there. Come back. Yes, I was. What kind of misbehave? What kind of misbehave? What were you doing there? There was a day like that, me and my oga daughter, we sleep together. So they carry me out from that place. You people sleep like you people are lying down. You want to sleep with her? No, two of us sleep together. So they carry me out from that place. I don't understand. What happened? How can you sleep? Or you want to sleep with the girl? Yes. You want to sleep with the girl? Yes. He come catch you. Yes. Come chase you away. My daddy, call my daddy from village. My daddy carry me. No, from Port Harcourt. From Port Harcourt. From Benue, your father from Benue go to Port Harcourt. Carry me and come this. Come chase you from Port Harcourt. Yes, my daddy carry me and come this side. So this woman come fall in love with you. Come carry you. Take me as a Come take you as his own son. Yes. So he say he wan go to school. Wetin he come tell you about school? She say after junior WAEC, I will go to school. Which month? Which month wey he wan carry you? When he say go start? When he say go start school? September. September. I will go to school, yes. Turn the thing very well. For which side? He say for where? He say who go come carry you? He say his son go carry me. Who be his son? Me. Come carry you. He sabi me? No. You know they do anything to me? No. What you people will do now is for you two people to go inside there, go and bring all his belongings out. Turn the tea very well first. If you drink this tea now, if you drink this tea, you go carry your bag go. But I don't want to go, please. But the tea first, you go drink am. You don't want to go. You go drink the tea first. Turn am. You don't want to go. Ah boy. Wait, you don't want to go. Turn the tea. Then why do you want to kill this mama now? It's not because of this mama that you are here. Yes, it is. Why do you want to kill the person now? Why do you want to kill her? What did she do? She do nothing. Huh? Then why do you want to kill her? Huh? Why do you want to kill her? Huh? You will turn this thing now, then you will drink it. Unless you are going to show us the person's house. We went to the person, but you know what I You go and show us the person's house. Huh? You hear me? So you go and show us the person's house. Are you hearing me now? How many times have you seen the person? I've seen it twice. Twice. Yeah, that's yesterday. You see am yesterday? Yes, and that Sunday. Sunday and yesterday. So somebody you have seen twice, if you see him, you recognize him. Yes. You must surely recognize him. How is the man looking like? He is a married person. He's married. Yes. Everybody is Like married. If you see the person, Is it dark how or the person? He has beard. Is it dark or yellow or He's dark. He have beard, beard. Tall or Me for short? this side. Yes. This village. Yes, around that side. Is the hair grow? Yes, he has grown hair. Then, like, center, like, it's like shanka. Center. Okay.